Ia, faatalofa i lau susuga Tevai, faapea foi le faafofoga o le tatou atunuu. Malo foi le soifua, malo le usu. Malo faafetai i le amataga o lenei vaiaso ua tatou i ai. Ia, e lelei se i ta amata i le taaloga lea sa fai i nai Samoa, lea na ma talanoa nei ma Janine i le taeao. E muliai lava le tulaga o i ai le faaiuga o le taaloga, ae i le matou vaavaai atu, oka se manaia o le mafutaga a nai alo foi o le atunuu i au uma e lua, ma nai o latou aiga i ina i Samoa, Galumalemana. Ia, o le tulaga sili lena ona taua i le taaloga lea sa faia mai e le Moana Pasefika ma le Queensland Reds, aua o lea foi e i ai alo ma fanau o le tatou atunuu i le au a le Queensland Reds, ia, ma faapena foi i le au a le Moana Pasefika. Lea la ua maua ai i i le mafutaga i le taaloga lea na faatino foi i le faaiuga o lena vaiaso. Le isi lava tulaga mataina foi, ia, i le vaavaai atu aua o lea faatoa fai mai se taaloga muamua a le Moana Pasefika, tatou laueleele. Ia, ae vaavaai atu i ai foi i le tulaga lagolago o le tatou atunuu i le au lenei a le Pasefika, aua o lea e i ai alo le gata o Samoa, ia o Fiti foi ma Toga. Ia, atonu po o se isi 5 tausaga, ia ua tatou vaai atu ua tulaga lelei mai le au lenei a le Moana Pasefika. Ia aua e le faatusaina foi ia au nei ua masani ai i le taamilosaga a le Super Rugby, pei o le au lea a Kuiniselani i Lanugumu. Ua au ua iloga o le Crusaders latou. Ia ae pei si au lea lea faatoa amata fofoa mai i le la tausaga ua mavae. Ia, lea la ua oo mai lenei tausaga. Ia, talosia foi i le tausaga fou ae maua se latou taaloga e fai mai i Samoa. Ia, ae tatou tapuaia le alofaiva o nai alo foi ma fanau, a o le tulaga taua lena e pei ona e taua, maua le mafutaga ma aiga. Manu lea ua e saunoa i le tulaga lea o le toe fai atu o nisi taaloga i Samoa pei sa talanoa foi le polokalame a Malo i le taeao nei. Talosia, talosia i tausaga o i luma, ia tele ni taaloga a le Super Rugby e fai atu i ina i Samoa. Ou te le iloa i se pe na maua se avanoa foi te fesiligia ai nisi o pulega foi a le Moana Pasefika faamolemole. Faamolemole. Ia, atonu o lea ua tatou vaai atu pei o lea ua amatamea le, ia, aua o le taaloga foi lea lea sa fai mai nei a le Super Lakapi. Taaloga foi lenei a le Auckland Blues ma le lea nai tausaga e le i Covid. Lea sa fai mai foi pei a le au lea Queensland foi lea sa fai mai le taaloga i nei. A fua la i ai i tagata na maimoaina le taaloga lena i le malae le PFA, ia ma le taaloga lea a le Moana Pasefika, aua o lea faatoa toe fai taaloga talu mai le Koviti. E maua lava le toatele foi o le atunuu sa maimoaina. Ae o le tulaga lea ua e taua i le talosia foi lea o nisi taaloga, ia atonu o lea ua silasila foi latou pulea ia le taamilosaga lenei. E ese le taua o le fai mai o taaloga lea, a le o Samoa, ia po o se taaloga fai Toga, ia po o se taaloga foi fai Fiti. Aua o le isi tulaga taua i taaloga o le taamilosaga lenei, e faaosofia ai lagona foi o alo ma fanau a le atunuu e atinae ma auai i le taaloga. Ia ae maua ai foi ia avanoa foi i tatou au tetele foi ia pei o le Manu Samoa, faapena foi le au o le Ikaletahi ia Toga. E pili ai ni tama lelei foi mai le au lea le Moana Pasefika mo latou foi taumafaiga. Ou te iloa foi o le isi tulaga lena sa silasila i ai le tatou faiaoga o le Manu Samoa i le taamilosaga i le taaloga lea. Ia pe i ai nisi foi e ono mafai ona oo i ai le latou filifiliga i le tatou au a o tapena atu mo le ipu o le lalolagi. Ia, malo faafetai. Ta see atu i le isi vaega, na maua le vaiaso na tea atu nei le poloketi lea faalelei le suavai taumafa le Aiofiti. Ou te le iloa po o vaega ia i lalo o le poloketi foi lea le itumalo $1 miliona, Galumalemana faamolemole. Ia, o le vaega tonu lava lena, o tane vai nei e 20 ma ona tupu. Ia, mo aiga o le Aiofiti. Ia, o lea ua sau i totonu o le o tupe nei o le poloketi miliona tala. Ia, a e fua foi lenei i ai, ia aua e toatele lava tatou aiga e moi lava o lea e i totonu o le lotoifale o le taulaga e lelei lava le suavai maua. Ae i ai le taimi e alu lava faaletonu le suavai. A le gata o le pe o le paipa, ia, po o le palapala o le paipa. A la i ai le vai faatali lea mai le tino, e teu lelei i totonu o le tane vai, e maua ai le suavai lea pe a ona faaletonu. Ia, a tatou talanoa loa la i le tane vai ma lona tau, e toatele o aiga ou te iloa e le gafatia le tau o le tane vai. A o lea la ua aumai le poloketi lea a le Malo, o lea ua vave ona maua le tane vai e le isi aiga e sa le mafaufauina i ai se tane vai e maua. Tusa o le isi vaega lena sa ou tilotilo au i ai ina ua ou oo i ai foi i le foi faamoemoe a le itumalo o le Vaimauga 4. Ia, lea ua maua nai tanevai foi a aiga lea, ma ou te iloa foi o le tanevai lava lea e tulituli foi e nisi o o nuu ma afioaga o itumalo i totonu o le poloketi lenei. Ae o le itu lava i le tilotilo i ai, ia ailoga sa saosaoa faapea le taulia o tanevai i la tausaga ua mavae. Ae a foi, ae a foi. Ia, ae tilotilo la i ai i le poloketi lea, tasi lava le alu atu o le oka sau 20 tanevai. O le matua fiafia o le kamupani lea e okaina tanevai mai fafo. Ia, aua o lea e maua ai sana tupe faasili i luga o le tau o le tanevai. Aua e leai se kamupani e te faataua mai i le $20 le tanevai, e sau toe faatau i le $20. E tuu foi se au mea faaopoopo i ai. A o tulaga na e le tilotilo lautele i le atinae lenei o le miliona tala, ia ma le faamanuiaga foi lea ua maua e aiga o Aai o Fiti latou. Ia, talosia ia aveaveai le tulaga lelei o fuafuaga a Komiti foi nei o Fono Faavae, a, ia palasi tonu lava ia tupe nei e tafe atu o le poloketi i aiga ina ia maua le soifua lelei, ia ma fesoasoani foi i le latou tulaga i mea fai foi lea e pei o pei la o le tulaga i Talevai, aua o lea o le a sauni atu ia Aai o Fiti e faatino le isi vaega o le latou atinae, e fau o latou fata lapisi, a uma, ia sosoo atu ma le latou fale komiti. Wow, wow. Ia, o mea ia ta te tilotilo e sa le mafai ona tupu i totonu o se tausaga. Aua e saili tupe lava nai aulotu, o nai faalapotopotoga foi nei tau fau le fale komiti. A o lea la ua i ai ia le fesoasoani lea i le poloketi lea a le Malo, ia ua vave ona faatino se faamoemoe faapea. Manaia, manaia lelei. A o tatou ia i le vaega o Tanevai, sa matalanoa ma Jenny i le polokalame a le Malo i le taeao o le vaiaso tea nei. Pe o le o le sao ea na e mika ia le vai a ia lea e maua i paipa foi lele, a o le free, o le vai free la lea mai le lagi. Le la ku ko le kage vai. A e manaia tele e leai se tupe totogia, po o le sao lea Galumalemana pe a? Ia, vaega tonu lava lena, o lea e a foi, e maua e tali ai ia le vaitimu. Ae o le lelei foi, aua ou te iloa foi e tatau lava ona faaalu foi i ai se ofe foi lea o le suavai paipa foi lea e maua i aso uma, a. Aua a tumu foi la le tanevai, teu lelei ai, ia ona faatau lea o se pamu foi lele e avatu e, ona loka lea o le paipa lea e sau ai i aso uma, aua ua alu foi le mili. A. Ia ae auauai ona faaaoga le vai mai le i le tane foi lea e alu uma i vaega uma ia e faaaoga, a. Ona e nofo lea ma pe fia le tupe lea ua faasao i lea masina i le faaaoga o le vai lea ua uma ona teu i totonu o le tane. A. E mafai faapena ona faatino. E avatu i ai le matou tane vai i si o matou aiga i le isi faaitu atu i o o le itumalo o Faleata. Ia o la e tumu ai le tane vai foi i le suavai tino. A o la e lelei lava le ola o le paipa. Ia o la e lelei lava le teuina o le suavai lea. A oo loa la ina faaletonu, ia aua o lea ua tatou agai atu foi ina uma le tau o timuga ae oo i taimi o mugala, a, e i ai lava taimi foi ua laitiiti le suavai, ia ae tua lelei i ai le tane vai lea e faaaoga e faasoasoa. Malo faafetai o le a tatou faaiu lenei taeao i le tulaga o i ai le sasaa atu o fesoasoani a Australia ua fesoasoani tele i le economy po o le o le tupe, tupe maua i totonu o Samoa, Galumalemana. Faafetai. Sa vaavaai lava i ai i le tatou faiga paaga lea ma le Malo o Ausetalia, aemaise foi le Malo o Niu Sila, aua e sasaa mai lava le fesoasoani foi lenei e fesoasoani i le tulaga i tamaoaiga, e faatupeina foi fuafuaga tau tupe a le Malo, mai lea taimi i lea taimi, Malo foi sa i ai, ia e le i tuua lava le fesoasoani foi a atunuu nei. A o le taimi la lenei lea ua vaavaai atu i le, ua i ai foi suiga o pulega Malo a Ausetalia latou. Ia si maoae foi o nai tupe ia ua sasaa mai ia tatou. A fua la i ai i le senigalima lea sa faatino e le Minisita o le Atinae a Ausetalia ma le Minisita o Tupe i le la vaiaso, a tuuaofa'i atoa le fesoasoani lea ua faamautu mai e lea Malo, 85 miliona tupe Ausetalia. Fua la i ai, $153 miliona tālā Samoa pe a fua atu i ai i le rate lea e i ai nei le tupe Ausetalia. Ae auauai mai la le fesoasoani lenei i totonu o le 8 tausaga. 8 tausaga, e lua foi la vaega ia ua vaevae mai i ai. E i ai le fuafuaga lena o le atinae ua taua o le tautua, ia, e i ai foi le atinae lena ua faaigoaina o le tautai. Lea la e vaevae i ai le 85 miliona lea e auauai mai i totonu o le 8 tausaga, e le aumaia atoa. Ia, o le isi vaega e alu i le faatupega foi lenei o le Tala o le Tupe, ia ma fesoasoani foi e toe tau poupou lelei ia nai atinae ia na matua faaletonu i le taimi o le Koviti. Ia alu le isi fesoasoani foi i faatupega o fuafuaga a le Malo i a latou tupe faaalu foi nei galuega lava o le atinae o le tamaoaiga. E tele lava la, e silasila foi la i ai te vai ma le faafofoga a le atunuu, ia ese mai le tupe lea 85 miliona. O lea foi e i ai le tupe lea e fesoasoani i le tulaga i taaloga, pei o le 220,000 Ausetalia lea e ave i o i le lakapi Samoa. O le isi tupe alu i le atinae o le o tapenaga o le tatou Manu Samoa. Ia o isi seleni e alu i le tulaga foi lenei i le atinaeina o le o le taaloga lava ia, aemaise lava le tulaga o le auai o tamaitai e faatino le taaloga lakapi. Ia e tele lava fesoasoani nei pe a vaavaai atu i ai. A vaavaai atu foi la i ai pei ua amata ona tele nai tupe ua masaa mai ia Ausetalia, ia faapea foi Niu Sila, ia ma isi a tatou paaga. Aua pei a o lea e fai le le tulaga faatauvaa foi lenei ia Saina, aua o Saina lava lea e pito tele ai lana sasaa mai i atunuu o le Pasefika. A ua a aumai fesoasoani a Saina e fau ai le fale fogafale fitu. Ia e fia miliona. Ia lea foi la pei e taumafai foi atunuu nei o tatou paaga sili ona latalata mai. Tau sasaa laitiiti mai nisi miliona e tau fai se tauvaga ma Saina foi ia le le soso mai i tatou tapatapa. Malo, faafetai mo lenei taeao. Lelei, amataina foi o lau tautua e tatou tala mai Samoa le tala valu i le taeao nei. O a nisi o tala la faafofoga i le atunuu. O lea ua suia mai i Motootua i se tasi o fanua o le Malo e fausia ai ia le ofisa foi o le Malo o Amerika Samoa, ia sa faamautu lena suiaiga o eleele mai i Avele i Motootua i le fono foi lenei o le Atoa o Samoa lea sa auai ia le Tamaitai Palemia ma lana usugafono i Tutuila ma Manua i lena vaiaso. O lea ua manaomia e Ausetalia le faatalanoa atili o aiaiga foi nei o visa tafao, ia ma le tulaga i le latou fuafuaga foi i le nofo mau i totonu o Ausetalia. Ua faamanino mai foi e lea Malo ia le tulaga i le faaaogaina o lana 220,000 tupe Ausetalia mo le tatou lakapi Samoa, ia aemaise la le foai nei a fanau a le Aoga Tulaga Lua a Vaiola i Savaii, ia e fesoasoani foi e tausiga o nai fanau nei ua sauaina o loo i le nofoaga foi nei o le Campus of Hope a le Faalapotopotoga o le Toomaga. Malo, Galumalemana, faafetai tele lava mo lenei taeao ma le amataga o lenei vaiaso. Manuia faiva o lenei aso Gafua. Ia, manuia foi faiva tavai, aemaise le tatou tausala, tatou feiloai pea. Lelei le Afioga Galumalemana Tumanavao Tipio Tagavaia ma le tautua i le otootoga o le vaega taua lena mo tatou i lenei foi taeao fou ma le amataga o le vaiaso ua tatou i ai, na foi avatu a tatou headlines, faalauitele a tatou tala mai Samoa i le amataga o lenei vaiaso.